to było pole bitwy, czy też miejsce kazi. Wśród brzeziny w mgle porannej nie widać wyraźnie. Rozrzucone, podeptane, powgniatane w ziemię leżą rzeczy zapomniane, niczym winy brzemię. Czy to twarze zastygnięte w kształt pośmiertnej maski, czy to dłonie wykręcone, czekające łaski. W mgle spowitej pozostaną oczy i umysły. Słowa, które tutaj padną, mają mamić smysły. Czy to łomem wyłamane okno, czy gałęzią, czy to szczątki przysypane świeżej ziemi piędzią. Chociaż mgła się już rozwiała, ciągle ziemię skrywa. Tumanie niewidoczna, prawdy perspektywa. Chodźmy tam, gdzie palą się światła, tylko to pozostało w tej chwili. Choć milczenie to sprawa niełatwa, to pomilczmy wbrew sobie bezsilni. To milczenie to więcej niż wrzawa, to modlitwa i pożegnanie. Chodźmy tam, gdzie światła jak lawa ogarniają ulicy przesłanie. Z tej modlitwy, z tych świateł, z milczenia stanie pomnik pamięci i wiary. Żadne słowa nie mają znaczenia, kiedyś zbrodnia doczeka się kary. Teraz milczmy, milczmy, tak trzeba. W braku słów jest więcej niż wrzasku. Palmy światła od ziemi do nieba i czekajmy bliskiego już brzasku. Dziękuję bardzo.